Hello family members, aru welcome back kora ase. Ajikali to election ahi ase. Election aha para apni khan bhabna kuribo, kile Pomong to election la kotha kile nokoi o? Inika kobo naki koi kena aji ahi kena ase. Sob jaga te election, election. Itu ra. Ite to ami bi apni khan ke itu election laga kotha bishi lamba nokobo, aji to kata ekta, points ekta kobole karne apni khan osor te ahi kena ase. Sati khan bi nai etia. Aro colony te beraile bi mane ekta ekta ke khushi napa laga. Mane poila to bishi bhal para mili thakise hoile bi, etia to election time aha para mane colony colony majo te bi aro bosti bosti majo te bi mane mili bole bi ekta ekta ke khushi napai. Mane party alag alag, ekta party, ekta party, ekta party, alag alag. Poila to mili thakisile sati khan logot te bi. To etia to tai khan bi ekta ekta ke nibisare, mane kotha namane koi kena. Ekta para ekta party te ahibi, ekta para ekta party te ahibi, inika. Etu para bosti bosti majo te bi jhagara. Colony colony bhitor te bi jhagara. Sati sati khan majo te bi jhagara. Sob jaga te inika hoi ase. Pura ama Nagaland te de. Aro ama khan la jaga te bi inika bishi hoi ase. Mili kena aha sati khan bi etia to ami logote nimila hoise to. Etu para ami bi bishi mon dukh inika bohi kena ase. Etu para Pomong side te kiman family members khan ase, aji bi apni khan ke ami la mon dukh apni khan ke share kuribole mon hoa para aji bi inika bhal khobor ekta apni khan ke update kuribo koi kena moi inika aha ase de. Nagaland te kiman viewers khan ase, kiman ami la family members khan, apni khan laga mon change hobole karne etu video tu apni khan osor te eneka loi kena aha ase. Specially etu ami boha laga Mon town laga ami laga family members khan, apni khan laga mon change kuribole, apni khan laga mon ekta hobole karne ami aji etu video tu eneka loi kena aha ase de. Ama khan ekbar piche te ekbar ghurai kena jabo. Jai ja laga, ama khan para chari dia laga sal ekbar ghurai kena sabo de. 2019, 2020, 2021, 2022 sal ekbar bhabna kuribi to. Ama khan kineka thakise utu sal te? 5 sal kiman dukh pai ase. Ama khan Nagaland te jaga jaga te, bosti te hoile bi, colony te hoile bi, town te hoile bi, rasta laga bishi problem. Ekjon laga jaga te bi rasta bhal nai koi. Ekjon laga jaga te bi rasta bhal nai koi. Ekjon laga jaga te hoile bi colony bhal nai koi. Rasta nabana laga. Public khan ama khan khali minister khan ke hi, MLAs khan ke hi blame kuri thakise to. Tai khan bhal nai koi kena koi thakise to. Ha? Tai khan bhal nai koi kena koi thakise to. Dei. Itu jaga laga, itu jaga laga rasta nabanai, itu jaga laga, itu kura nai, itu kura nai. Khali minister MLAs khan ke hi ama khan to itu kura nai, itu kura nai. After election, after election, election aha pasor te sabo, election aha pasor te sabo, na? Kiman ama khan Nagaland te eneka video khan bishi banai kena dekhaise. Aro ami kobole mon hoa to, ami laga viewers khan, ami laga family members khan, apni khan karne aji laga 23 election nimite olop change to anibo niki koi kena ami iman dukh pra moi rasta khan kut kut hoile bi apni khan ke iman update kuri thaka nai. 5 sal major te kiman aman public khan dukh kuri kena aise. Etu pra etu sal to viewers khan, family members khan, apni khan ke aji ami laga bishi mon bekha pra etu bar to change hobo lage de ama khan de. Nicha laga, niche niche bosti de, niche niche laga town de bhal ekta kam kuribo laga ama khan select kuribo lage de. Bhal kam kuribo laga manu select kuribo lage de. 5 sal dukh pabo laga etu yaad kuribi de. 2000 to khotom hoi jabo. Ek din te, dui din te khotom hoi jabo. Hoile bi apni pra 5 sal dukh pabole, 5 sal ama khan berabole rasta thik nai, ekko kuribole napara laga 5 sal etu yaad kuribo lage de ama khan. Kiman youth khan ase, etu bhabna kuribo lage. Nagaland te change anibo lage. Sob jaga te kun candidate pra kam kuribo koi kena tai pra promise kore. Kun candidate pra, kun jaga te town te hoile bi, kun bosti te hoile bi, etu candidate pra moi kam kuribo, moi etu rasta banabo, moi etu bosti banabo, moi etu jaga te tu anibo. Na, etu ama select kuribo lage de, bhal ekta select kuribo lage de. Viewers khan, aro family members khan, apni khan 5000 aro 2000 ta nalobi o. Nalobi. Kali porson apni la chamra te apni pra hi tanibo ho. Etu 2000, 5000 khai kena de, election la poisa khai kena. Bishi manu ami kotha huni ase. Pap nohoi, etu 2000 kha toh aru 5000 kha toh, etu pap nohoi koi ase. Etu nohoi de, etu nohoi. Develop nahibo. Kam nokuribo. Ama khan tai khan ke fight kuribo naparibo de, fight kuribole ketia bi naparibo. Etu pra, morom pra, ami kobole mon. Ami kobole mon hoa de, etu Mon town, ami tu Mon town te bohi ase de, Mon town te bohi ase. Acha, etu Mon town la rasta tu kun banabo? Etu Mon town la rasta tu kun banabo? Etia bi sabi. Etia Mon town te sabi de, berabole tak rasta bhal nai. Etia school jama hoi ase bacha khan. Town te ekbar sabi toh, ama khan sorom ase na nai? Ini bhabna kuribi, sorom ase na nai ama khan? Manu la town tu ki hoi, ama khan la town tu ki hoi? Kun pra banabo etu tu? Etu tu kun pra biya kura ase? Apni aro moi pra biya kura laga ase. Etu pra ama khan poisa tu election time te poisa khai dia pra eku nohoi, pap nohoi. Etu 2000 kha tu, 5000 kha tu koi kena khai dia pra ama khan takat pra kobole napare. Etu pra tai khan khabole chance pai jai. Etu pra eku kam kuribole napara ekta ase de. Moi la colony tu 7 number ward ase. Moi la colony tu 7 number ward ase. Acha, apni khan ekbar 7 number ward laga rasta sabi toh. Guru berabo na etu rasta te, gauri berabo na etu rasta tu kineka ase? 5 saal toh saribi. 20 saal bi hoise rasta nabanai kena. Ama la colony la rasta nabanai kena. 20 saal bi hoise. Etu kun banabo? Election time hoile tu etu vote dibi, vote dibi, vote dibi ahe. Aru public khan tu poisa khai de. Poisa khai de. Aru piche te ama khan bi etu rasta banabi koile tu kun ki kobo? Apni poisa khai dise toh, 2000 khai dise toh. Hodai saal nimite aram pra apni ki kuribole mon ase, rasta bhal hoa pra, kisim kisim develop aha pra, na, apni tu hodai saal nimite apni khushi pra thakibo la bhabna kuribi na. 1 mohina nimite 2000 khai dia, 5000 khai dia, etu tu dangor kotha ase naki? Kile khai ase koile, bacha khan admission kuribole kha ase, bacha khan la uniform silabole kha ase. Etu nohoi toh. Are iman tak dukh ase naki apni khan? Iman tak dukh ase naki? First bhabna kuribole niche la colony, niche la bosti, niche la town. Etu first etu banabo la koshish kuribi de. Etu thik thak hoi jabo pasot etu khabi na. Ki lage aro? Na, sob thik thak hoi jaise aro ki lage? Khabi na. Na, khabi na. Hoile bi niche la kam nokura age te, ama khan poisa toh age te khai de. Etu pra aji bi moi morom kura la family members kiman ase, khali toh ama la town ekla karne koa nohoi, ama Nagaland nimite sob koa ase. Jai jala saal te ama khan kiman mon bekaise. Gari accident hoa, rasta bhal nohoi kena. Aro sob jaga te media khan pra etu bana nai, etu bridge bana nai, etu rasta bana nai, stadium bana nai, etu medical college bana nai, etu kisim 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 thakise nohoi. Ekbar ghurai kena bhabna kuribo ama khan. Kiman viewers khan ase, Pongmong bi election la kotha kele nokoi koa pra, aji toh apni khan ke etu moi laga mon bekha pra etu olop koi dibo koi kena aha ase. Next aro log kuribo. Chalo.